Atu hetan asisténsia, família obrigadu hulan inan isin-rua ba sentru saúde. Situasaun ne'e akontese iha aldeia Laho, suku Aiasa, postu administrativu Bobonaro, tersa semana ne'e, tanba kondisaun dalan ne'ebé aat, difikulta komunidade sira iha aldeia Laho atu transporta família ne'ebé moras ba sentru saúde. Família sira tenke hulan inan isin-rua ne'ebé atu partus, hodi la'o ain kilómetru 9 resin ba sentru saúde Bobonaro, hodi hetan asisténsia emerjénsia. Situasaun ne'e akontese beibeik ona ba komunidade sira ne'ebé hela iha aldeia Laho, Majob no Odelgomon, suku Aiasa. Ha'u lori pasiente mai iha sentru saúde ida-ne'e, ba ida-ne'e dala rua ona. Iha semana rua liubá lori ida mai la konsege salva nia oan, salva de'it nia inan, agora ida-ne'e mós ha'u lori mai tan ne'e tanba área Dorais tempu ida hanesan ne'e parte sira husi saúde atu hakbesik an ba komunidade araska uitoan, i atu husu ajudasaun ba ambulánsia de'it mós araska tanba estrada ladún di'ak. Ne'ebé se bele husu ba Ministru Saúde atu nune'e bele postu saúde ne'e bele tirin iha área Laho, Majob, Odelgomon nia leet, hodi nune'e bele salva ba iha komunidade ka ou inan isin-rua sira ne'ebé mak agora daudaun hanesan hetan gravasaun hanesan ne'e. Ho situasaun ne'e, família sira konsidera governu Davalun ne'ebé lidera husi Taur Matan Ruak la iha kapasidade atu rezolve problema sira ne'ebé daudaun ne'e komunidade sira enfrenta. Ami la sente an ba ukun an. Tanba saida? Tanba estrada aat, ospitál la iha, eskola la iha hotu. Tinan-tinan de'it aprova, aprova iha ne'ebá na'i-ulun sira. Uluk dehan katak dehan mate kamuris ukun rasik an, ami mós mate kamuris ukun rasik an. La tau matan ba povu kiak-oan sira-ne'e. Ba ami, ba povu, ba ami área Laho ne'e, ba ami la ukun an. Se ukun an karik, se ukun an karik, ohin loron estrada mós di'ak. Suku Aiasa iha aldeia neen hanesan Oalgomo, Aisalgusun, Odelgomo, Majob, Laho, no Aiasa rasik. Husi suku neen ne'e, aldeia Odelgomo, Laho no Majob seidauk asesa ba estrada, postu saúde no eletrisidade. Aniceto Leite, GMN.